Ein nutcher trupp leitja nu upp. Før det skal landslige slapp ikkje a spela heimadestnar i fyrjon. Og EFA hei samtikt at atler dister i altsjoa kappingon skuldo spelaast av græsen og ikkje av græslugjusvötlun som i fyrjon. Før det sko ennar A om undantaksleive fra hese var varu ikkje gjengnare møtten. Og i stedet igjen var svenske bojeren Landskrona, kåsen heimavøtler, kjåføreska landslinjen og i kommande e-montankapinskene. Aukjeren var tidsen. Nå ventes det kjatter. 2. februar 1905 var lodakast om balkabøyde til e-montankapinskene i Stockholm.